Cúzuk loiyaré soó báiyain. Elzam ókkolóre de asé tuáñra cúçi di félo. Aám Ruáingga koum ókkolóre aññí yián hotá zanai dir. Ke tuáñra hók ar de nahókore tuáñra forók goró. Hók ar de nahók forók nogoríyaré, elzami hotár torof tuáñra de asé han noiddo, dil noiddo, diyan noiddo, demak noiddo, bolke hók jomaat, koumor dorod loiyaré ham gorédde jomaat, alekinor mehénnotor tuáñra cúkuriya ada goró, ítarar modot goró, koule feéle, hotáye amóle, ítarar tuáñra sáñt do. Ar Ruáingga koumoré aññí yiáno zanaitó sair, kessú manúic ókkolé sual goríyaré aiyér, ke alekin ham kiyólla nogorér? Alekine ham kiyólla nogorér, Arkanor mosolaré hól gorí kiyólla noder, Bormá koumor uore ítararé de asé hótom kiyólla gorí noféler, Arkan añárar átor mazé aní kiyólla noder, en hoiyaré sual gorédde hodún manúic asé. Mor báiyain, yián mosola héndilla asan mosola noó yián, zoldi hól óde ham noó yián. Aññí onoráre solédde zomanar kessú aññí mesal pec gorí. Sobse age aññí Kocmiror hotá onorálle hoiyúm. Kocmiror mazé 77 bosór foijjonto lorai soillé, becá beci musolman dec ókkolé tarár sóbutor mazé asé. Híyar baabujud yó aijjó foijjonto mosola hól ói nofaré. Endilla Afganistanor mesal soó, Afgani koum ókkolé nizor hók loibálla buliyaré 7-8 bosór foijjonto ducmon loiyaré loitté, lorai goijjé, lakó jan ókkol kurbani dibanor baade yó, toi ehóne na kessú hólor torof soliyaré aiyédde. Endilla Suriyar mesal soó, héçe yó 10-12 bosór óiye musolman manúic ókkolé nizor hók loibálla buliyaré lorai gorát asé, házar házar jan ókkol de asé, tará kurbani diyé, mogor aijjó foijjonto tará hók loi nofaré. Iín beggún aññí noiya de asé zomanar mesal dilam de. Ehón aññí 1400 bosór agor torof zaiyum. Añár piyara nobi Muhámmad sallallahu alaihi wasallamor mesal onorár muúntu pec goríyum. Añár piyara nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettór mazé bordac gorí nofaré dé, endilla zulumor cíkar ói giyé goi. Modina hijrot goijjé, Modina zaiyaré kafer ókkol loi aró muzakarat cúru nogoré, ítarar loi muzakarat gorí aró mosola hól goríbolla buli aró fikir nogoré, bolke nizor sáñtire lorai gorí aró nizor dec loibálla toiyari goráiye, sáñti ókkolor zeen banaiyé, askori nizam ól kaim goijjé. Híin ek din dui din mehénnot goijjé dé no, bolke nobiye 8 bosór foijjonto toiyari gorí aró Mokkaré fotá goijjé dé. Aijja cúde 4 bosór óiye diri, kintu alekin hámuc no, muktalef lainor mazé toiyari gorát asé. Ziín añárar nozoror mazé añára dekír, onorá nodekíyaré besobirir abas dórdiri. Alekinor amir Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah zibáye koumor rahátolla buliyaré, koumor aram cántilla buliyaré, nizor aram adde cántire kurbani di félaiyé, hamoré age baráiballa buliyaré, gúmoré cúçi di félaiyé, eri di félaiyé, zibár lesane hále añáráre nozom fúnadde, توحید کا ڈنکا ہم ارکان میں بجائیں گے، بت خانوں کی بنیاد ہم جڑ سے مٹائیں گے، ہم کیسے مجاہد دنیا کو دکھائیں گے، اسلام کا جھنڈا ہم ارکان میں پھہرائیں گے، مر جائیں گے یا مٹ جائیں گے اسلام کی خاطر، اسلام کی خاطر ہم سر اپنا کٹائیں گے۔ Mor báiyain ól, yián ham endilla jozba loiyaré de asé, e hásol óde ham no. Tojorobari ó de asé kessú sámne muúntu raká foré. Tojorobari ustad dorja mazé raká foré, rakón nan zorurot. Tojorobakar ókkolor mochúr koul asé. Mohós jozba loiyaré ham gorár mesal. Manúic uggúa gasór mazé uiththé lami nofarér, híbar hollar mazé rosí bañdiyaré, thán mariyaré lamai dibar mesal. Añddi uddá guri moc ói zaibói. Tojoroba loi ham gorí dibar mesal. Manúic uggúa kuar mazé foijjé, uçí nofarér, uottú balthí lamai diyaré, híbaré balthí dóra diyaré, asté, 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 asté tulí loiyé dé, íbar mesal. Ibár mazé agor ce kessú der lagileyó, mogor kamiyabir sáñte uçí faijjé. Toi e hotálla mor báiyain, Ruáingga koum ól, munafekor golot palisi, munafek ókkole ze golot palisi goríyaré, manúic ókkolore bálai rastattú lamai félaibolla sar. Onorá uñciyar ói zogói. Ó mor dase Ruáingga báiyain ókkol, onor demagoré kúliyaré tuáñra soó. Honó fikír sára, honó ekkán báf sára, golot hotár uore onorá lobbain nohoiyó, golot hotár uore onorá dhañr gorí kobul gorí noloiyó, kobul goríyaré noloiyó. Onorá golti maf gorí diba goi. Añára beggúnoré dawot dir. Aijja ehón dase wokto ibá hásot gorónor wokto noó, mor báiyain, fosad gorónor wokto noó. Beggún miliyaré hók loibálla añára kucíc gorí, ettefakor rosíre añára juçiyaré dóribolla buli añára kucíc gorí. Allah taala añára beggúnoré toufik douk. Amin. Aiyó, onorá aiyó. Dháka aiyaré soógai. Íbar hálotor onorá tahkik gorógai. Íbar amal ól, íbar kirdar ól onorá zodi dekó dóite gile, ar onorá híbar sóiyi hákikotoré zanilé, onorá híbaré sólam goríba dé, onorá híbar muúntu hát jur goríyaré, híbattú onorá maf mai féliba. Onorá aái soóna. Ar onorá ze dhoilla bodhilla namunaseb kucícor mazé laimmó, ziínor zoriya Ruáingga koumor becá bicí Ruáingga koum ókkol zulumor cíkar ói zargói. Ar Ruáingga koume bordac gorí nofaredde, híndilla halotor mazé Ruáingga koum fori zargói. Onorár moksód ki? Onoráttu ki óiye dé? Onorá ki soódde? Ki Abu Ammaror koumor nozorottú háñsai felto soódde néki? Ar íbaré háñsa feliyaré, híbar zagar mazé uggúa onoráttu gom lage de, onorár tabbe boni táke de, héndilla uggúa lidar aní dito sódde niki? Zodi onorár moksód yían óile, tóile Rohingya koume mane de héndilla ulamaye keram ókkole íbaré kobul goré de, ar dindar tokkar manúic ókkole kobul goré de, héndilla uggúa lidar aní do. Zodi héndilla uggúa lidar onorá aní di no faille, ar koumolla buliyaré zantúr mehénnot goríyaré lagatar hamor mazé lagi asé de, híbareyó tuáñra háñsa felto sailé, tóile koume onoráre koumor cánti sóiya buli hoiyaré keéngorí buzíbo? Onorár hotáre koume keéngorí kobul goríbo? Honó hálotor mazé kobul nogoríbo. Koum aijjó dur bekuf nái. Ar onorá zodi Abu Ammaror sáñti ókkolor dilottún Abu Ammaror muhábbot niyalai felto, híyan sóddo tíkile, Abu Ammarottú endilla hotá hodún loiyaré duré gorí feli faribó hén buzóddo tíkile, yían onorár bicí dhoóñr búl óibo. Abu Ammar hafizullah, híbar sáñti ókkole, híbar akida, híbar ehlas, híbar kucíc mehénnot, híbar ebadot, tahajjud, zikir telawot, híbar sujaat, ar híbar imani gairot, iín ókkol dekíyaré ze akida de muhábbot dilor mazé zomi giyé goi, ar roge recá sai giyé goi, sáñti ókkolor dilottún zail gorí faron, sáñti ókkolor dilottún niyalai faron, yían mumkin uddá nái, yían mumkin uddá nái. Étolla tuáñrar sáñti ókkole Arkanor moidanor mazé, murar mazé, toi hoto dhilla hosto, tátuwar, háfiyar tokolif, híyar foreyó Abu Ammaroré eri di no faredde, onorá soóna, buzí soóna, soóna híin. Íbar sáñti ókkol, añára kule kul, beggúlune, híbar uore féda, acék óiyi de, yían kiyólla óiyi de, yían onorá buzí soóna, onorá buzí soóna, onorá ze hotá ókkol hoór, hotá iín, iín hodún golot hotá ókkol. Toi iín loiyaré sáñti ókkolóre onorá honó hálotor mazé íbattún juda gorí no faribá. Hás gorí aññí híbar uore féda óiyi de, aññí híbar amól saiyaré, híbar kirdar saiyaré, híbar hotá fúniyaré, añár dilor mazé sáhaba keram ókkolór yad taza ói zagói. Ar añára íbaré keéngorí eri diyúm? Onorá koumor dorot dekódde mobáilor mazé, híbaye koumor dorot dekádde Arkanor zoñlor mazé, onorá dorot dekódde Arkanor baáre táiyaré, híbaye dorot dekádde Arkanor bútore góliyaré, íba onorá koumor dorot dekódde aramor mazé boóiyaré, híbaye koumor dorot dekádde foran átot loiyaré. Ar aññí íbar uore acék óiyi de, ya íba yían, íba tó añár nosóbi egana noó, íba añár hóor guccí noó. Ar íba loi aññí loi códori goijjí de, eçé íbaye añáre becá bicí thiañ foicá ókkol añáre modot goijjí de, hétolla aññí acék óiyi de noó. Bolke híbar amóle, híbar kirdare añáre acék banaiyé de. Híbaye dórmolla buliyaré, koumolla buliyaré ze kurbani ókkol diyé, górbari ókkol, górbari eri di felaiyé, balbacca eri di felaiyé, nizor rahát eri di felaiyé. Íbaye soittó de gañrí hoçé, íbar muhábbotor bou beti hoçé, íbaye háito de hána fina, íbaye fintó de lebas, iín hoçé, iín beggún añárálla buliyaré kurbani diyé de noní. Híbar uore acék noóile ar añára har uore acék óiyum? Ruáingga báiyain ól, añárar uore íbar becá bicí ehsáni ókkol asé. Añára ezzone ar ezzonor hoitám de, ó, e bañlor fua, bal hotá kiyólla no buzós? Añára eén hoitám de, aziya háñzi gil goi de, Ruáinggar dase ekkán koumi nam, Ruáingga hoiyaré ezzone ezzone ehón matar de, yián ó íbar ehsáni, yián ó íbar ehsáni. Onora dekór, añára íbar cúkuriyaré ada gorí honó hálot ot furai no fariyum. Zodi añára íbar sáñt no óito gile, añára boro ehsán foramuc óiyum. Añára íbar dóilla uggúa manúic no faiyúm báiyain. Añára beggúne íbar koule fé añára íbar modot gorí zai. Ar muhálafot goródde kessú manúic, oñlot gona, iín tiáñrar dase kucíc loiyaré doriya bañdí no fare. Onora ze kucícor mazé laimmó, fikíror mazé laimmó, fikír yiánor onora eri di félo, onora eri di félo. Onora ze hotá hoór, hotá iín golot de, ar honó dolil sára de, híyan onorá yó zano. Héndilla hotá, héndilla hodún hórkot loiyaré, héndilla komzur hotá, hodún beasól hotá loiyaré, onora héndilla kimoti umororé keéngorí zaya goríbolla onora dile ejazot der? Onora keéngorí zaya goró? Ruáingalla buliyaré onorattu zodi dorot asé de óite gile, Ruáingalla buli onorattu dil zolodde óite gile, mili zuli ham goríbolla niyot goró, ham goríbolla toiyar ói zogói. Akérottún aññí tamam Ruáingga báiyainore dawot dir, onora Arkanor dorodore dilor mazé taza goró. Uggúa cáire hoiyé, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھا کروبیاں۔ Allah taala onora beggúnore mubarok amololla buli aró kobul gorí louk. Allahumma amin. Wassalamu alaikum.